Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Умоесь эшъёс! Ӟырдыт салам ваньдылы, кин туннэ та кезьыт тол ӝытэ милемды пумита пӧсь чаен. Кыӵе зол герӟет верад тон, Света. Кезьыт тол но пӧсь чай. Вот чапак сыӵе ог-огзылы тупась герӟетъёс ик улонмес яркыт но шулдыр каро, озьы ведь? Озьы. Тани син азяды пуктэ ай: выль арен, выль шудбурен. Соку ик тӥни та верам кылъёс бере син азе шудо ымныръёс, пальпотӥсь синъёс но яркыт чебермам кыз пуксе, озьы ведь? Озьы. Азьпалан праздник, кудӥз туж герӟаськемын выжыкылэн, выжыкыл дуннеен. Ну, сыӵе мылкыдъёсын, сыӵе герӟетъёсын келям потэ вужзэ, кошкисьсэ арез но. Тани син азе пуктэ ай выль ӟардон, выль вормон. Кизили луон, кизили зор. Вот та ансамбльёслэн нимъёссы, та ансамбльёслэн нимъёсынызы асьмелэсь программамылэсь нимзэ герӟано ке, пӧрме Светӥ дорын куноын вормисьёс. А зэм но, вот тани выль арен, выль шудбурен шуоно ке, соку ик юан кылдэ, кытчы кароно вужзэ шудбурез шуыса. Соин ик вормонъёс но, басьтэм вормонъёс но, вормисьёс сярысь зэм но вераськомы туннэ программаямы. Тодомы, кин гороскопезъя огкыл шедьтыны быгатӥз маймылэн, кыӵе кыл герӟетъёс тупалозы тани вуись атаслэн арезлы. Но кин милемын котькуд кӧснуналэ со кизилиостэк но тодэ, Светӥос ужзэс кутско кырӟаса. Яратоно артистъёсынымы ӵош. Яратоно сяськае, ой, талмас, талмас, яратоно туганэ. Талмаслы сяськаёссэ весь гуркиям возьысал. Та яратон туганъёсме весь син азям возьысал. Ой, талмас, талмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, талмас, яратоно туганэ. Ой, талмас, талмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, талмас, яратоно туганэ. Талмаслы сяськаёссэ адӟытэк но кылиськем. Шулдыр гужемлэсь ортчемзэ шӧдытэк но кылиськем. Ой, талмас, талмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, талмас, яратоно туганэ. Ой, талмас, талмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, талмас, яратоно туганэ. Италмас, италмас, Искусство но культура удысын ужасьёслы майбыр улон сётӥз шуысал мон, малы ке шуоно, трос вормонъёс, трос пусйымон ужрадъёс басьтэмын. Та удысын тани Удмурт йӧскалык театрмы но финн-угор театръёслэн 21-тӥ калык куспо фестивалязы пусъемын нимысьтыз премиен, шуыны луоз, «Национальное достояние» шуыса со нимаське. Сӧсыр нылпиосын ужась «Надежда» инклюзив театр озьы ик сӥзьыл Омскысь нырысетӥ степенё дипломен бертӥз. Майбыр улон луиз «Кизилизор» понна но, со Игралась сыӵе «Кизилизор» нимо коллектив, соос но сыӵе дано ним басьтӥзы «Маймыллэн араз». Котькуд нылмурт сямен ик таосыз но синучкон азьын сылыны, ымдуръёссэс буяны, чебер дӥсяськыны ярато. Нош эшшо золгес ярато кырӟаны но эктыны. Ваньзы ик та нылашъёс Эграысь калык кырӟанъя «Кизилизор» ансамбле ветло. А топотэ копыт, пыль по полю летит, пыль по полю летит, а топотэ копыт. А топотэ копыт, пыль по полю летит, пыль по полю летит, а топотэ копыт. Ансамбль Эграын 20 ар пала ужа ни, шуэ кивалтӥсьсы Наилия Попова. Нырысетӥ ёзчиосыз ик коллективлы ним но малпазы. Ми кылдытӥмы пинал коллектив, кырӟанъя коллектив. Табере малпаськом, кызьы сое нималом. Шуисько нылъёс: пукиськоды, малпаськоды асьтэлы кырӟан. Ой, коллективлэн ним малпаськом. Малпазы, малпазы, сэре пе одӥгез нылашка шуэ: «Айда пе «Кизилизор» пе нималом». Нош малы «Кизилизор»? Удмурт сямен но кизилизор. Ӟуч сямен ворсӥськод ке, звёздный дождь луэ. Ну, асьмеос кизилиос ук. И тӥ озьы ик соос малпазы «Кизилизор». Татын зэмзэ но кизилиос будо ук. «Кизилизор» ансамбльысь нылашъёс калык кырӟанъёсты кырӟало, пумен эктонъёс но возьмато. Арысь аре коллективлэн ёзчиосыз тросгес но тросгес луо. Мынам мамае татчы ветлӥз, сэре со мыным вераз, и мон кутски татчы ветлыны. Мар шуыса мамед вераз вал? Татын умой со, шуиз, интересно, сэре мон нырысетӥ классын татчы кутски ветлыны. Эшъёсын но мынам татын вань, но мынам потэ кырӟаме. Тон дышетскыны кырӟаны лыктӥд татчы? Бен. Пӧрме ни-а сэре кырӟаны? Бен, пӧрме ни. Мае кырӟаськоды? Удмурт но ӟуч кырӟанъёс. Мон али кырӟасько одӥгетӥ куараен, нош эшъёсы кыкетӥ но куинетӥ, и одӥгетӥ но. Я очень сильно хотела петь, я уже даже перепробовала очень много всяких учителей. Ну вот нашли мы Наилю Григорьевну, мне очень нравится у неё. И она интересно очень проводит уроки, и песни подбирает как раз под нашу душу, и вот это очень нравится, и я хожу вот уже сюда очень много лет. Таӵе мылокыдо сцена вылэ кыстӥськемзы, дышетӥсьсэс гажамзы но кырӟан гурез яратэмзы нылашъёслы сцена вылын но юрттэ. 20 ар куспын «Кизилизор» ансамбльлэн уно вормонъёсыз ини. Тани берпуметӥез но тужгес аспӧртэмез — быгатӥсь нылпиослэн огъя Россия интернет-фестивалязы пыриськон. Тодӥськоды вал со кызьы? Со луэ вал прямой эфир. Нырысетӥез конкурс вал лэсьтэмын, со прямой эфирын мынӥз сразу. Выступать каризы, и со сётэмын вал прямой эфире. Мынэ вал сэре СМС-голосование, озьы ик вал со. Элькунысьтымы пӧртэм коллективъёс пӧлысь ми гинэ удмурт калык кырӟанэз быдэстӥм, шуо. Со ик вормисьёс пӧлы но потыны юрттӥз. Нош лауреатъёслы кузьым — Екатеринбурге вуылон. Очень часто выезжаем на различные конкурсы. Это как и в Удмуртии мы выступаем, и за её пределами. У нас очень много конкурсов. В основном мы поём либо русские народные песни, либо удмуртские. А вот в Екатеринбург ездили, что там было? В Екатеринбурге это был конкурс, это уже был финал конкурса, на который мы попали, пройдя отборочный этап в Ижевске. И это был такой концерт, где собрались дети со всей России и выступали, там были номера вообще разных жанров. Али «Кизилизор» ансамбльысь тужгес пичиезлы артисткалы 4 арес, бадӟымъёсызлы 16-17. Арессыя пӧртэм луэмзы эшъяськыны уг люкеты, шуо. Ог-огзылэсь адӟем карыны гинэ юрттэ, нош со выль вормонъёслы инъет луэ. Вокалъя «Кизилизор» студилэн кивалтӥсез Наилия Попова туннэ студимылэн куноез. Ӟечбуресь, Наилия Григорьевна. Туж умоесь. Ӟечбуресь. Туж умоесь. Туннэ со дась милемыз но, асьсэлэн вормон сюрестӥзы нуллыны нылъёс. Дышетоз дыр кырӟаны. Вот вормонъёсты сярысь верано ке, зэм но, отчы вамышен, вамышен мыноно дыр, яке шуак луэ со вормон. Ужаськоды, ужаськоды, но вормон вылады усе. Шӧдтэк шорысь вормиськоды. Ой, вормон же шӧдтэк шорысь уг луы, со кутске пичиысен, пичиысен. Дорамы лыкто пиналъёс, тань али лыктэмын 4 арескысен. Сэре соос бадӟым луыса, бадӟым будо но сэре, школа бере нош ик бадӟым будыса, соос ветло коллективамы. Ветло 11 классозь. Сое 11 классозь быдтыса, доры нош Игра нылъёс доры лыкто. Тӥ сыӵе сюресмы. Коллективады. Озьы лыкто бен, а. Тӥ 30 ар кивалтӥськоды ини кыӵе ке но студиосын, тӥни «Кизилизор» но со, «Игра нылъёс» но. Эшшо кыӵе студиосын кивалтӥськоды? Азьло вал со. Али вот только «Кизилизор» гинэ, «Игра нылъёс». А азьло кыӵе вал коллективъёсты? Азьлоосыз вал, мон ведь культураын ужасько ини кема ини. Нырысь ужасько вал «Устолыкын». Со РКМС нимаське вал азьло. Сэре нимаське вал вокальный ансамбль «Игриночка». Отын туж усто, дано ужасьёс вал. Татьяна Халяпова, сӥё дано ужасьёс, Надежда Петровна, сӥё дано ужасьёс. Сэре мынам вал фольклорный коллектив «Сюйкукчан». Туж зол-зол коллектив вал. «Сюйкукчан». «Сюйкукчан»? Фольклорный коллектив «Сюйкукчан». Мар шуэм со? А со Правый Кушъя, Левый Кушъя, Выселок Кушъя, люкаськем кышномуртъёсын заниматься кариськиськом вал. И соослэн гуртсылэн вылэм сюй бичан местазы, и нимаське вылэм со «Сюйкукчан» шуыса. Тазьы кукчаса сюй. Да, сюй кукчаськод ке, и пукто вылэм же гур солэсь. И ми нимамы солэсь коллективмес «Сюйкукчан» шуыса. Тӥ юри соос доры потаськоды вал игралась? Юри, юри ветлӥськом вал, бен, коллективмы вал. Сэре мон кошки «Нефтяник» юртэ, и ужасько ини 2000 арысен, ужасько ини «Нефтяник» юртын. Ужасько тани кружокъёсын, нуисько, кивалтӥсько «Кизилизор» коллективен и «Игра нылъёсын». «Кизилизор» коллективды тӥляд пӧртэм арескем пиналъёс пырисько уго? Пӧртэм пырисько, бен. Самой пичиез луэ 4 но 6 арескысен, сэре школае мыныса 6 но 10 арескысен, 10-ысен 14, 14-ысен 16, сыӵе аресъёс. Вот али репертуар но капчи ӧвӧл шедьтыны, шуо, пиналъёслы ведь кырӟаны. Тӥ кызьы быръиськоды, асьтэос кылдытӥськоды-а, мае бугыръяськоды? Репертуарамы быръиськом калык кырӟанъёсты. Тыршиськом пыртынгес удмурт калыкез, туж яратӥсько удмурт кырӟанъёсты. А соос воксё удмурт кылэз воксё кудъёсыз уг валало. Мон шуисько, дышетом удмурт кылын кырӟан. Нырысь уг поты дышетэмзы. Но бӧрысь дышето ке, ӟуч кырӟанлэсь удмурт кырӟанэз ӟечгес кырӟало. А удмурт пиналъёс уг ветло-а, мар-а, собере? Удмурт пиналъёс вань, соос деревняысь ветло. Играысьтыз уг, Играын ведь ми ӟучесьгес калыкъёсмы. Вот. Сэре кырӟало ини, шумпото ини. Дышетӥсько мамаоссэс но кырӟан палан. Нош тани Екатеринбургын тӥ кинэн вормиды? А Екатеринбургын ми вормимы «Кизилизорен». Соос бадӟымъёсыз вал. Бадӟымъёсыз, а. Соос 13, 15 аресъёс вал. Ветлӥм отчы. Со фольклор кырӟанъёс но тӥ отчы ветлӥды? Ми басьтӥмы удмурт «Эпедязек» кырӟанэз. И лэсьтӥм обработка. Туала сямен. Туала сямен гожтӥмы. Фонограмма гожтӥз Дмитрий Лекомцев, туж милям сӥё дано Дмитрий Лекомцев. И со кырӟанмы туж ярась луиз, котькытын сое ярато, Екатеринбургын шуизы, давайте лыктэлэ, со кырӟандэс обязательно кырӟалоды. И ветлӥм отчы доразы. Ваньзэ озьы туала сямен карыса быдэстытӥськоды яке аутентично но возиськоды, пиналъёсты дышетӥськоды? Аутентичной карыны ке, соосты ведь дышетоно пичиен-пичиен. А соос аутентичной дышетоно соосты пичи дырысен. А милям культура йылын кыӵе ке сыӵегес уг пӧрмы. Милям кулэ шулдыргес, бен. Ну, малпасько, сое кутсконо дыр всё равно лэсьтыны шуыса малпасько. Ну, тани 4 арескысен лыкто ке, всё равно. 4 арескысен. Кинлэн ке но мылкыдыз вань дыр ук сыӵе вашкала калык кырӟанъёсты быдэстыны. Ну, вань. Уг валало дыр ай, 4 арескысен вашкала сямен мае дышето, сое ик кырӟало. Нош со пиналъёс тӥляд кытчы ке крезьгуро школае ветло на, яке тани та студие ветлэмзы крезьгуръя школа луэ ни соос понна? Крезьгуръя школае уг ветло. Соос лыкто, кинлэн кырӟамез потэ, соосты ик мон кутӥсько. Вань-а куараез пуктыны, поттыны кулэ на? Ну, куараез пуктӥськом, но мон басьтӥсько сыӵеосыз, кудӥз кырӟан уг быгато. Кызьы? Ну, котькуд адямилы сётоно ведь, сётоно, мед со эскертоз быгатэмзэ, быгатоз-а, уз-а, луонлык сётоно. Сэре соос туннэ эскерто, кӧня ке улыса кошко. Сэре кошко но нош лыкто. А соос лыкто кырӟаны мылкыдзы луыса? Да. Озьы, озьы, озьы. Кудӥзлэн воксё кырӟамез уг лу аслаз. Сэре соос всё равно шӧдо ке, соос уг быгато шуыса, соос асьсэос кошко. Сэре кӧня ке улыса нош лыкто. А луэ-а А сэре ведь вормонъёс капчигес басьтыны со адямиосын, кинлэн вань кыӵе ке но тодон-валанэз ини, ой, ведь кыӵе ке но, шуом, инъетэз. Ну, озьыгес бен, но ведь лыкто дорам кружоке, ми соосты кутӥськом ини, лыктэмзы потэ. Малпасько мон. Тӥляд валтӥсь ужпумды ӧвӧл, ой, ведь вормонъёс доры кыстӥськон иське. Вань, вань. Вань, кызьы ке но, милем тоже кулэ вормонъёс, вормонъёс ке луысал, пиналъёслэн лыктэмзы уз поты озьы. Вормонъёс понна. Ми, шуисько, лыкто ке доразы, шуисько, ми ведь тазьы пуксьыса ум кырӟалэ, ми вормонъёс понна лыктӥськом дорады. Тӥ кырӟанэз мед яратоды, со сюлмады мед со кырӟан луоз, и сюрес вылады со кырӟан тӥледлы мед улыны яратоз. Нош асьтэлы, вот со пиналъёслэн вормонзы, со, шуом, нырысь ик дышетӥсьлэн вормонэз, асьтэлы со вормон ужады кӧня процентэз мылкыд сётэ? Ух, 90 процент, конечно, сётэ. Кыӵе кариськиз со. Нош кылем дасэз мар со? Мар сётэ мылкыд ужаны? Дасэз сётэ нош выль но выль сюрес усьтыны. А вот кыӵе усьтонъёс вал тӥляд, вот тӥни та 30 ар пала культура удысын ужатозяды? Мар вал? Кыӵе усьтонъёс вал асьтэлы, кыӵе паймымон усьтонъёс, шедьтонъёс вал тӥ понна, вормонъёс сяна? Вот паймымон, культураын туж умой ужаны. Яратӥсько мон отын ужаны. Культураын ужаськод ке, калыкез туж ӟеч тодӥськод, сямзэ тодӥськод. Малпаськод, ачид ма меда карыны быгатӥськод, калыклы ма сётыны быгатӥськод. Сое улэмъя учкиськод ке, калык но мед яратысал со культура ужась калыкъёсты, культурае мед кыстӥськысал шуыса малпаськод. Вот со самой мынам ужан рады. Вот тышкасько весь культураез, мар со культураын ужалод шуыса. Культураын яратӥсько ужаны, шуэ адями. А вот тани та играос сярысь верано ке, мыным потэ, тӥляд туж тунсыко отын кыӵе ке но комокез-а, мар-а вань тани «Элькуновидение» ласянь гинэ учкыса но, ой, ведь тани Дмитрий Лекомцевез поттады ини тӥ, ой, ведь Денис Чирков «Элькуновидение» пыр, соос кызьы ке но тодмо луизы шаерамы но. Вот соос тӥледлы маза уг сёто кадь, тани та конкурс ласянь но, ой, ведь «Игра» нылъёсыныды пыриськиды туэ «Элькуновидение». Вот, и мыным потэ, тӥляд зэм но отын кыӵе ке но вот, ну, буйгасьтэм сюлэмъёс-а, мар-а ужало культураын. Милям Игра район кыӵе ке но аспӧртэмгес ведь. Кыӵе ке но солэн маке сюлэмыз-а вань, зэм но. Отын тросгес Чирковъёс. Милям ужъёсын пыро. Малы ке но. Да, туж трос. Ну, зэм малпано ке, Игра район милям туж вормисесь, чебересь и тунсыко адямиос. Творческой. Творческой адямиос. Сэпын но тӥляд отын туж синмаськымон нылпи коллектив вань. Ой, Сэпын, Сэпъёс бен. Мон ачим но Сэп палась бере. Сэпын но сыӵе калыкъёс. А вот тӥ пичи дырысен ик малпаськоды вал-а культура удысын ужаны? Мон пичи дырысен малпасько вал, будӥ ке, мыно но пиналъёсты кырӟан дышето шуисько вал. Озьы? Озьы малпасько вал. Нош мон пыри училище культуры, отын же клубын ужан косэмын. Мон ведь уг тодӥськы вал, что клубын ужано шуыса. Сэре тӥни клубын ужаса, клубын ужаса адӟиськод калыкез. Ми ветлӥськом вал деревняостӥ, автоклубын ужаськом вал. Вот, сэре тӥни кӧня ке улон воштӥськемъя малпаськод ни, нош пиналъёсты ведь тоже дышетоно. И озьы тӥни со, видимо, сюлмы пырыса, озьы ик ужаськом ини культура удысын. А тӥ вот сэре кызьы малпаськоды вал пиналъёсты дышетыны, кытын ке, музыкальной школаын, яке кытын? Клубын озьы ик пиналъёсты дышето, пиналъёсты кырӟаны дышето. Кырӟан. Мон музыкальной школаын но ужасько, ужай. Туж кемалась, 15 ар ужай. Сэре со пиналэз ведь сюлэмез поно но кырӟаны. Пинал лыктэ ке, учкиськод ке шораз. Со сыӵе муспотон, а сюлэмез сётӥськод ке, возьматӥськод ке, кызьы кырӟано. Пинал отчы кырӟан кутске. Со пыӵа, со вот ачид ке быгатӥськод возьматыны пиналлы кызьы. Со пинал учке но пӧрмытыны тырше, озьы ик, ну, ми кадь. Ну, весь сыӵе уг луы, что, ой, кыӵе пинал мусо гинэ, соос пӧртэмесь пиналъёс луо, кыӵе ахлесэсь но луо, кыӵе адӟемпотостэмесь но. Лякыттэмесь но луо. Ноку но ӧй вала мылкыдды куштыса кошкыны. Со лякыттэм пиналъёсыз ещё умойгес пӧрме на ай. Вот, лякыттэм ӧвӧл. Кошкем воксё уг лу культураысь, ужано. Соос туж мус потонэсь. Начинание тырмысалды. Аслам пие тодӥсько, со туж лякыт но. Ну, туж, да, то быгатӥсь. Но мыным туж тунсыко, зэмзэ вераса, Наиля Григорьевна, кызьы тӥляд гуртын вордӥськиды, дыр ук тӥ Осеп палась шуиды? Мон вордӥськемын Игра районысь Ыжнюк гуртын. Ыжнюк. Ыжнюк. Ыжнюк яке Ыжнюк. А сыӵе ансамблед кылдытъялэ. Но нимаське ӟуч сямен Верх Палым. Вот гуртын вордӥськем, будэм адями, пичи дыръяды тӥляд малпанды вань вал пиналъёсты кырӟаны дышетыны. Кырӟаны дышетыны. Огшоры гинэ, ну, валамон, ваньмызлы дышетӥсь луэмзы потэ, дышетӥсь син азьын бере тросэзлэн дышетӥсь луэмзы потэ. А крезьгурлы дышетон тросэзлэн ӧвӧл дыр сыӵе малпанзы. Ну, малы ке но сыӵе вал со пинал дырысен. Милям мамамы кырӟась. Туж кырӟась со. А тӥляд школады дышетӥсь вал-а, кырӟаны дышетӥсь? Дышетӥсь, тӥ, сыӵе вообще урокъёс вал-а? Ну, нотаосын тодматӥсь. Милям вал Василий Фёдорович Хохряков. Со сӥё-дано ужась, сэпын. Со вал баянист, кырӟан дышетӥсь, урокъёсын тоже вал дышетӥсьёсмы. Ну, малы ке но вот сыӵе кырӟан потэ вал. Мамамы кырӟась бере, милям вань сузэръёсмы вить кузя, ваньмыз кырӟасесь. И со улон сюрес кузя ик, а мар, со озьы кошке ини. Мамамы кырӟась бере, ми но кырӟасесь озьы. А малы сольный, шуом, карьера ӧд лэсьтэ? Сольный, малы ке дыр уг окмы ни асьмелы, аслым. Калыкез ужаськод ке, калыклы сётэм потэ. Быгатэм калыклы сётэм потэ. Калыклы мед ужалоз кадь, калыкъёс соосты сюрес вылэ султыны, мед кырӟанэз яратозы шуыса. А тӥ вообще гороскопъёслы оскиськоды-а? Куддыр оскисько, куддыр уг. Умой ке оскисько, алама ке уг оскиськы. Уг. Гороскоп со, гороскопез учконо ке, ваньзэ со уг сёт гороскоп. Со всё равно сюлмысь ик кошке. Кызьы ке сюрестэ лэсьтӥд ке, озьы ик кошкоз. Гороскоп но уз но юртты. А вуись арлэсь мар возьмаськоды? Вуись ар атаслэн арез, кокчаны но быгатоз. Ну, маймыл шуо, озьы ик шуизы вал, а, кинлы ке но быжзэ шонтоз кин ке шоры, а, кинэ ке чабыштоз, кинэ ке пӧяса кельтоз. Но шулдыр луоз ваньмызлы. Мӧзмыт уз лу. А вот атаслэн арезлэсь мар возьмаськоды? Ой, атаслэн арез туж умой луоз, кырӟась ук, чоръясь пе туж. Ми но озьы ик чоръян выромы, шулдыргес, золгес ещё ужан вуттыны турттӥськом на, бадӟым вормонэз басьтом. А «Игра» нылъёс коллективды тӥляд кӧня ар ужа ни? «Игра» нылъёс коллективмы ужа ни 12 ар. Кызьы тӥ «Элькуновидение» сюриды соин? Милям районысь кылем арын ӧз ветлы «Элькуновидение». Малпаськом, ӧз ветлы, ӧз ветлы. Малпаськом, туэ ведь кызьы табере ветлытэк, милям мыромы, шуисько Денислы: Денис, гожтэ тон милем кырӟан. А Денис же аспӧртэмгес со. А раз кулэ бере выль кырӟан, авторъёс кулэ, милям сыӵегес ӧз маке гожтэ кырӟанъёсты. Денис шуисько, гожтэ ини, гожтэ ини. Сэре со гожтэм, тӥни со гожтӥз. Кыӵе ке со пӧрмиз, солы туж секыт вал. Кышно коллективлы гожтыны кырӟан. Со же пиосмурт, со егит пиосмурт. Со кыӵе ке весь патриотизмен герӟаськем кырӟанъёсыз. Ну, кыӵе пӧрмиз, сыӵе пӧрмиз, малпаськом ми, пыриським «Элькуновидение», милям кӧтмы урод ӧз луы. Ми тыршыны выримы быгатэммес мукет сямен но кырӟаны, калык кырӟанэз но, эстрада кырӟанэз но кырӟаны. Котьма пыриськоно, котькызьы быгатыны выроно. Выль кыӵе ке но опыт вал. Озьы, озьы. Ну, тӥ 10 устоосыз пӧлы сюриды ук, о. Тӥледыз тодазы кельтӥзы учкисьёс, мон малпасько. Ми но тодӥм тани. Дунъетсэс но сётӥзы умой. И озьы ик, тани милям фондамы Выль арлы сӥзем кырӟанъёс сокем трос ӧвӧл. Но туннэ ми шумпотыса быгатомы шуыны, «Эгра» нылъёс кузьмало Выль ар выжыкылэз тӥледлы но. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмдылы. Тӥледлы туж бадӟым тау ӧтемдылы, милемдыз адӟемды понна, чебер кылъёс верамды понна. Туж бадӟым тау, нылъёс. Вуоно пумиськонъёс дорозь. Ӟеч луэ. Туж бадӟым тау. «Эгра каргурт» «Элькуновидение» конкурсэ поттэ Выль ар кырӟанэз. Крезьгурез но кылъёсыз Денис Чирковлэн. Быдэстэ «Эгра нылъёс» ансамбль. Улон ар сяре, арысь аре чигась пуклэ, пиналъёслы но, кин кырӟан чебер кылӥз. Син вамын нош пиштэ кизили, егитлы но, пересьлы но, кин уром понна луиз. Ог арлы ӟег сьӧры пуксё мартэ, пуксё мартэ. Ӵукна дырозь пукон дыр быдэ. Ог арлы шумпотыса кырӟалозё, кырӟалозё. Мед ваньмы ӵош ми нош ик пумиськом. Син вамын нош пиштэ кизили, нылъёслы но, пиослы но, кин кырӟан чебер кылӥз. Син вамын нош пиштэ кизили, егитлы но, пересьлы но, кин уром понна луиз. Син вамын нош пиштэ кизили, нылъёслы но, пиослы но, кин кырӟан чебер кылӥз. Син вамын нош пиштэ кизили, егитлы но, пересьлы но, кин уром понна луиз. Син вамын нош пиштэ кизили, егитлы но, пересьлы но, кин уром понна луиз. Азьланьтӥськомы Светӥ дорын куноын телеадӟытонмес но. Ӧтем геройёсмы понна ортчись арлэн ваем тужгес тунсыко нуналъёсыныз тодматсконмес. Шудо нуналъёсыз та аре котькудӥзлэн аслаз вал. Кин ке нырысьсэ яратӥз, синмаськиз, кин ке нырысьсэ анай-атай луиз, кин ке песянай, песятай, кин ке кун премиен пусъемын луиз та аре. Ну, котькудӥзлэн шудбуро шуонлы мертетэз аслаз. Озьы, тани Алнаш ёросысь Ырка гуртысь песянайёс понна, «Выль ӟардон» коллектив понна, та ар зэмос, ну, вылӥ кылын вераса, триумфальной ар луиз. Алнаш ёросысь Орка гурт номырин но уг висъяськы кадь мукет удмурт гуртъёслэсь. Гурт но гурт. Клубзы но вылтусызъя пырем-потано кадь ӧвӧл, но ӵапак та клубысь «Выль ӟардон» коллектив тодмо кариз Орка гуртэз быдэс шаермылы. Ансамбльлы 10 ар но ӧвӧл на, но коллективлы сӥзем висъетысь борддор быдэсак ошылэмын грамотаосын но тау карон кагазъёсын. Кытчы гинэ уг вуо «Выль ӟардонысь» кенакъёс капчи мылкыдэнызы, кырӟанъёсынызы, ваньзэсты паймытыса кельто. Нош туэ ар тужгес ик зоро вал коллектив понна. Россия но калык куспо куать фестивальёсын жингыртӥзы удмурт кырӟанъёсынызы. Куатяз ик нырысетӥ интыосын пусъемын: Саран, Санкт-Петербург, Можга, Шаркан, Ува, берлоез вуылэм интызы Прага. Кыл ӧвӧл, кызьы ӟучъёс шуо, словами не сказать, пером не описать. Сыӵе вал отын. Сказка, сказка вераськом, сказка. Ӵошатскыны секыт вал-а, ӧй вал-а мукетъёсыныз, коллективъёсын? Ну, отын 54 коллектив вал ке, конечно, туж курдаса потӥмы сцена вылэ но. Эх, жюриос потыкумы ик: «Ой, бабушки, ой, бабушки», — шуса пуке одӥгез воргорон но. Осто, мон шумпотӥсько ни, милемлы та шумпотэ бере, ми всё равно вормомы дыр кадь потса, ну, весь чапке. «Ой, бабушки, ой, бабушки, молодцы, ой, бабушки», — шуса пуке, кудзэ ӝутскаса ӝог улӥсь васько сцена вылысь. Осто, мон шумпотӥсько, шумпотӥсько, всё равно сётозы ведь мар ке но. Татын но сёткало, сёткало ни, быриз концерт но, отын ведь 54 коллектив вал. Ага. 54 коллектив пӧлын ведь всё равно. Отын номинациез трос вал, ӟуч сямен вераса ке но. Ага. Таре, ну, сёткало ни, сёткало ни, таре отчы кубок, Куинез кылиз на ӝӧк вылэ, весь милемыз уг верало. Осто, таре мар шуоз ини, бертӥмы ке, шуисько, милемлы ке сётэ. Весь кӧтме тазь карыса пукисько ни но. Тарезэ веразы ниммес но, о, весь чечча-мечечча султӥм ваньмы но, писа сразу сцена вылэ, шумпотыса, но кытчы мыназ кыльы пичи мурт кадь ик. Тани таӵе кубок сётӥзы, таӵе медаль сётӥзы, а эшшо тани. Тани ваньмылы таӵе медаль. Кубок тани таӵе чебер. А мукетъёсызлы пичиосыз, тани таӵе эшшо сётказы, а милемлы бадӟымзэ. Самой бадӟымез тӥледлы луиз. Отын самой бадӟымъёсыз сизьым вал. Ага. Но милемлы тани сётӥзы созэ ик. Ну, со номинациосын. Ага. Чисто луэ. А тӥ кыӵе номинациен вормиды? Ми номинация со вокальный, вокальный, учке, мар со без, вашкала, марым, аргантэк кырӟасьёс пӧлын ми, аргантэк кырӟасьёс, кызьы вераны, уг тодӥськы мон сое. Ну, конечно, ми самой бадӟымзэ ӧм басьтэ, отын эшшо гран-при но вал ай. Ага. Гран-приез тӥни дагестанъёс басьтӥзы. А тӥ кадь коллективъёс арлыдоосыз вал на? Ӧй вал. Туж пересьёс ӧй вал. Ӧй вал, самой мӧйыосыз вал дыр отын. Сразу «Бурановские бабушки» шуоно. Нет, соседи, шуиськом. «Бурановские бабушки» но кунэм шуэ, весь ваньмызлы валэктӥськом одно. Соседи, шуиськом, да. Вашкалаеныз ик сӥлы каризы, а? Вашкалаеныз ик сӥлы каризы. Сцена вылын вашкалаен потӥм но, тӥни ук самой седер, а весь со: «Ой, бабушки, ой, бабушки», со весь артэ. Весь тазьы ик сылӥ ини, тазьы ик улямын бераз. Ага. «Пражский звездопад» фестивале вуылыны путёвка «Выль ӟардон» ансамбльлы сётӥзы Санкт-Петербургын нырысетӥ инты басьтэмзы понна. Но быдэс коллективенызы мыныны ӧз быгатэ. Тямыс мурт пӧлысь вить кузя гинэ ветлӥзы. Ужпум уксё вылэ пыкиськиз. Ми ӝыны дунын шуыса туж зол шумпотӥм ук ини со вормонмы понна. Питерын уй шуизы вал-а? О, вормонмы понна ӝыны дунын сётӥзы шуыса, ми шумпотӥм ини но, таре лыдӟиськом но, бусы милям кытчы отчы потыны тырме но, а мыныны-бертыны уг тырмы ни ук. Таре кин чечы вуза, кин ыжгон вуза, кин ыж вуза, сӥль вуза, тӥни озьы ведь люкаса ваньмы потыны быгатӥмы вить кузя. Туж умой ветлӥмы. А вить кузя быгатӥды потыны, сомында калык кулэ вал, яке озьы ук пӧрмиз? Уксё ваньмыз ӧз шедьтэ, кин ке но висиз, кин ке но уксё борды пытьяське, тӥни со. А так ваньды мынысалды, а? Бон, юрттӥсь. Уксёлэм юдэм-и? А. О, я, вал ай. А мон только уксёез шедьтэ кожасько. Кельтоз шуыса кышкамы ми. Кытчы кельтоз шуыса кышкамы? Ма, Праге кельтоз шуыса кышкамы. Казак нылъёсыз. А так, о, казак нылъёсыз кельтоз шуыса кышкаса мынэлэ. А так мылкыд вал кадь-а мыныны? Первой мылкыд мӧй вал но, бертэм беразы мылкыд витисе ӝутӥськиз. Ой, малы медам мынэ, шуиськом ини сэрезэ. Ага. Тӥляд но сыӵе ик кылиз-а? Милям но сыӵе ик. А первой кышкан вал-а, мар-а? Кышкан но ӧй вал но, просто висёнмы сыӵе. Брестозь вуи ни, ӵок ини сьӧраз уг поты ни шуса ӧй мыны вал. Ужакум Брестозь вуи вал ини но, соос Брест потоно шуизы, о, Брестозь пе Москва, эй, марым, поездэн мыноно, сэре пе автобусэн мыноно ай эшшо Москва кем шуизы но, ӧм мынэ ни. Вунонтэм та воксё, не кызьы вераны, кыл ӧвӧл, кыл ӧвӧл, кыл ӧвӧл, воксё паймемын но, быремын но. Эшъёсмылэсь гинэ жаляськом ӧз ветлэ шуса. Тӥ вить кузя гинэ быгатӥды-а? О, ми вить гинэ быгатӥм. Ну, ваньмыз азьпалан ай, тӥ пинал коллектив уг ай воксё. Бон 10 ар тырмоз ини. Бон мыны мед быгатом ай, мед быгатом. Кайта бон та выступать карисьёсыз, вормемъёсыз Италие мыныны косӥзы но, быгатом-а мань августэ. Турттом дыр, малпаськом. Ми но оскиськом, «Выль ӟардон» ансамбль вуись арын но трос гинэ выль вормонъёсын шумпоттоз асьсэзыз но, гурт калыксэс но, элькунмес но. Тазалыксы гинэ мед луоз, нош мылкыдъёссылы ай егитъёс мед вожъяськозы. Эшъёс, улонмы шулдыр мед луоз! Чебер мед луоз! Выль арен, выль арен, эшъёс! Пичи улонысьтыз бадӟым вормонэныз люкиськыны дась туннэ ми дорын куномы Аделина Гаранькина, Чеберинка. Таӵе ним басьтӥз со Алнашын ёросын «Чеберинка» конкурсын вожвылъяськонын. Ачиз со Вуж Шудья гуртысь, Алнаш ёросысь. Солы юрттӥз дасяськыны конкурсэ анаез Алина Гаранькина. Туннэ но со нылызлы юрттыны дась. Ӟечбуресь. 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 Привет. Ну, нырысь анаедлы сётом юан, я. А капчи-а, секыт-а будэтыны Чеберинкаез? Туж секыт. Маиз секытэз? Огласянь секыт, огласянь туж шулдыр улӥськом, шуисько мон. Котькытчы вуиськом. Тань туэ ар понна милям туж бай армы, шуисько мон, март толэзьысен кутскыса ни. Март толэзе, в конце марта ми ветлӥм Адлере конкурсэ. Ага. Кыӵе отын вал? Отын «Народные истоки» конкурсэ ветлӥмы ми. Кырӟады? Кырӟаны. Со кырӟан ветлэ кружоке. Ну, ачиз сое вералоз-а, ведь. А кыӵе кружоке ветлӥськод? Вокальный ведь. Вокальный. Кырӟаны дышетскыны. Дышетӥсьтэ, наверно. Кемалась-а? Ну. Кӧнятӥзэ арзэ ветлӥськод? Ньылетӥ арзэ. Садикын ветлыны кутскид на, мар-а? Кин тонэ дышетэ? Полякова Ольга Вениаминовна. Кырӟаны дышетэ. А мон ӧй вала, тӥляд вуж шудъялан? Ӧвӧл, мон сое Алнашын. Алнашын улӥськоды? Ачим улӥсько Алнашын, урокъёсыз бере. Ну, кӧня пол арнялы? Арняяз кык пол, если выступать кароно ке, ӵемгес но, каждый нунал но луэ, арнялы вить пол но луэ но. Жадиськод дыр ук, Аделина? Ок. Уд-а жадиськы? Ок. А тӥляд со асьтэлэн мылкыды-а, вот, сцена вылэ поттыны нылдэс, яке тӥ адӟиды, солэн вань аслаз мылкыдыз шуыса? Аслаз но мылкыдыз вань, и этот, но, кызьы шуод, садикын конкурс ортче ук, «Чеберай но пичи батыр», отын солы номинация сётӥзы «Самой чебер кырӟась ныл» шуыса. Собере тӥни клубысь ужасьёс, ёрос культура юртысьтымы юазы, мылкыдды ӧвӧл-а нуллыны кружоке шуыса. Тӥни озьы ми ӝутӥським, и вот та нуналозь весь ветлӥськом. Нош Адлере ветлэмдэ верай, кельшиз-а тыныд отын, кышкад-а тон отын? Кельшиз-а мыным отын? Мон ӧй на кышка. Ӧд кышка? А мае кырӟад? Мон отын кырӟай «Укылтэн». «Укылтэн киос» и «Колыбельнойме». Сыӵе кылзэме потэ кырӟамзэ. Одӥг куплетсэ кырӟай. Виль кырӟандэ кырӟа. Шунды сиен шудӥсько, шунды лымы нектӥсько, зор ултӥ бызьылӥсько, бадӟым ини будӥсько. Шунды ныл шуо монэ, шунды кадь ик йырсие, шунды монэ яратэ, шунды мыным эш луэ. Шунды ныл шуо монэ, шунды кадь ик йырсие, шунды монэ яратэ, шунды мыным эш луэ. Чебер. Молодец. Чебер кырӟанэд, да. А кин ке гожъя юри солы кырӟан, яке? Тазьы кырӟанзэ гожтӥз Галеев Александр Григорьевич. Юри. Солы шуыса гожтӥ, шуиз со кырӟанэз. А вот со шуиз, «Колыбельнойме», со аслаз гожтэм кырӟанэз? Ӧвӧл, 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 чагыр дыдыке кырӟанэз. Ачиз кырӟа бере, солэн ни со. Кызьы дунъязы Адлерын? Дипломант первой степени луиз. Ой. Ӟечок. А кызьы вот тани всё равно пичи дыръя кышкан вань, возьдаськон вань. А кызьы тӥ дышетӥськоды сое ассэ эрико возьыны сцена вылын? Кияз кутыны. Сое дышетӥсез дышетэ, Ольга Вениаминовна. Сое со дышетэ. Тӥ возьматӥськоды дыр, тӥ яратӥськоды но оскиськоды шуыса гинэ ведь. Тӥни та кырӟанэз юри «Чеберинкалы» быръиды вал-а? Но марым, Митрошинъёс, братъёс Митрошинъёс сётӥзы милемлы быръыны кырӟан. И ми дышетӥсеныз нош ик быръим со кырӟанэз. А пыриськон сярысь малпаськонды ик ӧй вал дыр, о ведь? «Чеберинка» ортчытӥське, тӥ отын луыны кулэ. Потэ вал-а пыриськемед со конкурсэ? Малы? Ну. Аслэсьтыд быгатэмъёстэ возьматы. Тон тодӥськод вал-а, тон вормод шуыса? Уг тодӥськы вал. Уг тодӥськы вал-а? Тон просто кырӟамез потэ вал. Ну ведь, Аделина. Ну ведь. Но отын кырӟан гинэ ӧй вал дыр, эшшо мар кариды на конкурсын? Отын ужъёс милемлы сётъязы. Кыӵе? Ма кариды? Визитка дасяны. Визитка дасяны. Мон интервью, мон яратӥсько. Интервью ещё. Ну, мон яратӥсько. Мае тон яратӥськод, вераны кулэ вал-а? Ну, вера милемлы но, мае яратӥськод. Вера сюда. Ма карыны яке мае сиыны, мае дӥсяны, мае яратӥськод? Шуак тани юрисько шуэ, а вал милям. Яратӥсько мон вордӥськем шаерме, пиштӥсь яркыт шундыез, яратӥсько анай-атайме, удмурт чыжы-выжыосме, яратӥсько школаме, Муспотон дышетӥсьме, яратӥсько кырӟаны, эктыны, калыкез паймытыны. Ага, кылбурен верамед тон мае яратӥськод, ачид-а малпад, кин ке юрттӥз-а? Ну, мамаем ми ӵош карим. Ага. Ну, малпам. Тазьы малпасько ке, со «Чеберинка» конкурс тӥ понна но конкурс вал, о. Мон понна но конкурс вал. Тӥ тросгес сюлмаськиды дыр. Уйёсме но изьытэк мон весь дасяськи. Уйвӧтам но дасяськи кадь. Сэре дэрем нимысьтыз кинлы ке вазиськиды, асьтэос уло киыныды лэсьтӥды одӥгаз уе? Ӧвӧл, дэреммы милям дась вал ни, весь выступать кариськом бере, милям дэреммы дась вал ни. Ну, соя. И собере, кызьы тӥ тодӥды та «Чеберинка» конкурс шуыса, яке тӥледыз, кызьы тодо вал ини но, ӧтизы асьсэос? Клубын репетицие, мон ачим но ветлӥсько ке кырӟаны, репетиция дыръяку одӥгез братъёс тӥни Митрошинъёс лыктыса, отын вераськизы, юалляськизы но, ой, шуисько, Аделинаез но поттоно ай татчы, шуи мон сразу. Трос вал-а пиналъёс? Первой тураз вал 45. 45-ись быръизы 15-сэ, 15 пушкысь быръизы куатьсэ, куатез пушкысь одӥгез «Чеберинка» луиз. Зол, вожвылъяськеме, нюръяськеме но ведь, Аделина. Сэре кыӵе ӝож дыр мукетъёсызлы кылиз. Ну, мукетъёсызлы но ваньзы номинация сётӥзы. Шунды ныл, эктӥсь ныл, яратоно ныл, визьмо ныл, ещё кин вал? «Чеберинка». Мусо. Мусо вал дыр, не, куать номинация вал. Нош Аделиналэн ваньмыз бордаз луэм. Соиз но, таиз но, мукетыз но. Ну, тон будӥд ке, кырӟась луод дыр одно ик. Кин кадь луэмед потэ? Ну, мон уг тодӥськы. Ну, вань-а яратоно кырӟасьёсыд? Кинъёс кельшо? Тӥляд районады но вань кырӟасьёс. Мамаед дыр-а? Ну, Алнаш мылкыд мыным кельше. Мамаед ветлэ-а отчы кырӟаны? Кырӟась семья. «Чеберинка» дыръяку кин кырӟаз, со но кельше шуид ук. Алина? Алина Антонова. Ага. Со но кельше шуид ук. А марзы кельше вот со кырӟасьёслэн? Асьсэзыз кызьы возё-а, куаразы-а? Ну, куаразы жингырес но, олокыӵе но. Ага. Асьсэзыз. Чебересь. Асьсэзыз но умой возё. Умой дышетскиськод-а сэре? Сыӵе луон понна адскымон умой дышетскон. Кыкетӥ классын мон отличница потӥ. Молодец. Ӟечок, молодец. Таизэ пока ударница ай. Ну, дырыд вань ай, ой, ведь. Ар пумозь нош ик витьёс басьтъяны трос. Сценаен сяна мар тунсыкъяськиськод на, маин, мар кельше на тыныд? Ну, физкультураен бызьылын, дышетскын, лыдӟиськын. Дорад мамедлы юрттӥськод-а? Ма карыны? Ну, куддыръя утялтӥськын. Лымы утялтӥськын. Мунёосын шудыны дырыд кыле-а сэре? Ну. Мунёен шудса ик ӧз луы, ӧз шуды со мунёен. Пинал дырдэ сцена талаз? Ну, со ачиз мунёен но уг шуды вал со, мунё басьтӥськод вал со, но мыным та кулэ ӧвӧл, шуэ вал со. А маин шудэ вал сэре? Микрофонэн дыр. Бадӟымез нылы сямен ик соослэн шудон тетрадь, книга, ручка. А тон вот шуиськод, суредан соос ярато вал. Лыдӟиськыны яратӥськод ведь, Аделина, мае, кыӵе книгаосты лыдӟиськод? Ну, отын интересноесэ. Пӧртэм пуштырлыкоссэ ведь. Удмурт кылын лыдӟиськод-а? Ӟуч кылын-а? Ӟуч. Удмуртэн но лыдӟо. Удмуртэн но, ӟучен но. Нимъёссэс уд тодӥськы ни-а книгаосыдлэсь? Ну, кудӥз тыныд тужгес но зол яраз? Тужгес тунсыко потӥз? Ну, ӟучез мыным кельшиз «Пин», отын интересный со сярысь вал. Удмуртэн мон уг тодӥськы ни. Нимзэ. Удмуртэнзэ. Нош бадӟым сузэрез мар каре? Кытын? Бадӟым сузэрез дышетске тямысэтӥ классын, гуртамы ик. Озьы ик кырӟась-а? Со но кырӟа. Уг, соиз кырӟаны уг ветлы. Соиз мар каре? Соиз дышетсконэнгес, олимпиадаос, исследовательский ужъёс лэсьтыныгес соизлэн марымез. Кызьы нимыз? Ульяна. Ульяна, кылон дыр ай, о, ведь со сярысь но иськем. Тон понна вожъяськи-а? Вожъяське? О, вожъяське. О. Туж вожъяське вал первойгес. Али дышизгес-а, мар-а ни, туж уг ни вера. Уката Адлере мынон азямы. Конечно, тон гинэ ни, шуэ вал. А сыӵе тунсыко нимъёс тӥ быръиллямды, асьтэлэн но огшоры ним ӧвӧл-а, Алина, кыӵе ке Света кадь нимъёс ӧвӧл. Аделина, Ульяна. Аслам мыным анае ним сётэн, тоже Света нимыз. Эшелэн пе, нылызлэн пе озьы вал нимыз, шуэ, туж пе кельшиз со нимыз, соин пе Алина пе пони. Бадӟымезлы нылылы роддомын дыръякум мамае звонить каре но, кызьы бон пе ним понӥськод? Уг тодӥськы, шуисько мон. Бон пе, уз ке пе Анфиса, уз ке пе Фаина, уз ке пе Ульяна. Кудзэ пе поном, шуиз но, Ульяна, шуи мон сразу. И таизлы но мамаеным тани сузэре ӵош понӥзы ним, мон ачим огзылы но ӧй поны, получается. Кыӵе анайды тӥляд ним сётъясь, о. Аделина, а тыныд ведь таре сыӵе бадӟым кизили луид ке, ним но малпано ӧвӧл-а, псевдоним? Аделина. Чузъяське, о. Чузъяське ини, о. Сцена вылысь верамон. Кельше нимыд? Гаранькина. Маиз кельше бон? Чузъяськемез, яке пуштросэз, яке букваосыз? Пуштросэз. Чузъяськемез. Кызьы кылӥське, ведь. А кызьы вакчияк тонэ шуо, тани милемыз Светлана уг шуо, милемыз шуо Света, Свети. А тонэ кызьы шуо, весь Аделина шуо, яке кызьы шуо? Адель монэ шуо. Адель. О, Великобританиын вань сыӵе чебер кырӟасьсы озьы ик. Англиын. Ми сое Адель шуиськом но. Эн шуэ монэ озьы, мон Аделина шуэ. А тыныд аслыд уг кельшы Адель шуо ке? А мынам, шуиськом, мусояса верам потэ, Адель, уз ке Дели шуиськом мон сое. Ну, кельше. Мар возьмаськод вуись арлэсь, Аделина? Кытчы ке но уг ветло шуса. Яратӥськод-а Выль арез? О. А Тол Бабайлы гожтэт лэзьяськод-а? Лэзи ни. Лэзид ни? А кыӵе кузьым солэсь возьмаськод? Ну, отын буяськонъёс. Набор косметики. А, мон буяськон кожай вал, а сыӵе набор косметики. Мар тӥ, адями сцена вылын улэ. Нош тӥ асьтэос, Алина, мар оскиськоды на Тол Бабайлы, Выжыкыл уйлы? Ну, луо сыӵе дыръёс. Луо. Таӵе ини со луэм шуса мон чик ӧй малпа вал но, улон ачиз возьматэ тани, кызьы луоз азьланяз. Оскем потэ всё равно. Оскем потэ ӟечезлы, умоезлы. Ну, милям но оскеммы потэ, и оскиськом но, ваньмыз умой луоз шуыса. Озьы ведь асьмелэн тани кыӵе задор но чебер егитъёсмы будо, озьыен ваньмыз азьпалан. Озьы, озьы мед луоз. Ӟечкыласьком тонэ, Аделина, вуись Выль арен но, тани та басьтэм вормонъёсыныд но. Выль аред но таӵе ик чебер мед луоз, Ева, тыныд кыӵе ке но вормонъёс мед ваёз, шумпотон трос мед кузьмалоз, умой оценкаос мед пуксёзы дневникад, эшъёсыд мед яратозы. Тау бадӟым. Тау бадӟым. Вот мон со сӥзисько, тон шоры учкыса, мукетъёсыз но нылъёс асьсэды возьматэмзы мед потоз, тани та нылаш быгатэ ук, мон но быгато шуыса, ведь кырӟамдэ кылыса, астэ кызьы сцена вылын воземдэ адӟыса, мед бордад кыстӥськозы. Вот, собере выль аре, выль кырӟанъёсыд сцена вылэ мед потозы, нош ик кыӵе ке вормонъёс. Тау. Ну, асьтэлы тау бадӟым лыктэмдылы. Тау бадӟым асьтэлы но ӧтемдылы. Туж зол кеськем потэ вылэм ини, выль арен, выль шудбурен шуыса. Но кужымме кельто на 33-тӥ числолы. Соин ик туннэ мон, Светлана Кибардина, шуисько огшоры гинэ: ӟеч улэ но ӟеч луэ. Мон но, Светлана Белых, туннэ понна тӥледын люкиськыса, гажано учкисьёс, ӧтисько милемын ӵош пумитаны Выль арез но келяны вужзэ. 31-тӥ толсуре Свети дорын куно луэм. Та нуналэз, та ӝытэз асьмеос ӵошен ортчытомы яратоно артистъёсынымы, шаерысьтымы дано адямиосын. Мон, Светлана Пикулева, но эшъёсы туж шумпотыса келяломы, малпасько, вужзэ арез. Нош туннэ понна милям ваньмыз. Ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь.